Y entonces le dije ese horroroso bicho con cara de cabra. Antes de criticar a mi primo, primero mírate en el espejo. Oh, vaya, sí que fue duro. Mi colega Burgón le hubiera dicho peor. ¡Rayos! Oh, disculpa, ¿le sucede algo? No. No. La casa invita a una limonada. ¡Aliviánese! La famosa limonada que corta el hielo. ¿Cómo olvidarla? Tú ponte a barrer, campesino. Te pusiste rojo. ¿Cómo es que lo hace? Muchos años de práctica. Girar los vasos mientras sirvo la bebida es todo un malabar que solo en la fogata lo puedes ver. Es la primera vez que entro a este tipo de lugares. Por tu tipo de vestimenta confirmo eso. ¿Qué hace aquí una monja como usted? Escapé. Pero, por favor, no se lo diga a nadie. No se preocupe. ¡Oigan todos! Hoy habrá 2 por 1 de cerveza oscura. ¡Amén! Tranquila. A nadie le importa saber por qué motivos estás aquí. Quizás uno que otro te mire y bueno, yo como todo un cordial tabernero, preguntaré, ¿qué te sucedió? Bueno, todo pasó muy pronto. Yo estaba... Oye, Grail, ¿te acuerdas de tu vieja amante del mercado? Burgón. No es necesario que lo cuentes. No, es que fíjate. Ya, Burgón, no menciones nada. Espera, Grail, ni siquiera sabe lo que te voy a decir. Espera, ¿una monja? Oye, Grail, ¿ya la taberna acepta religiosos? Burgón, seamos respetuosos. No se preocupe. No pasa nada, señorita. Yo invito al trago. Vengo con ganas de... Sí, ahorita te lo preparo, pero ¿qué no ves que interrumpiste lo que ella me iba a contar? Ay, lo siento. A mí también me intriga saber. Disculpe, por cierto, ¿cuál es tu nombre? Me llamo Priscila. Toda mi vida me he dedicado a la fe del credo. Pero ahora... Ahora sí, desgraciado, dime todo lo que tengas. Sí, mucha borrachera, tarro, panes y sopa roja. ¡Ah, se la creyeron! ¡Ay, no es cierto! ¡Grey, amigo mío! ¡Saca la cerveza! Disculpe las molestias, creo que aquí no le van a dejar hablar. Le diré al tío Bran que les preste el almacén. ¡Ah, se la sabe! ¡Campesino!